Ми вуылон нуналэ Алнаш ёрос больницаысь ӝог эмъюрттэт сётон ёзэтын чус вал. Дыр 10 час, нош юрттэт курыса жингыртӥсьёс ӧй вал на. Всяко луэ милям, так вызовъёсмы милям ӧжыт уг луы. За сутки 13-14 вызовов луэ, толон тани 10 вызов луэ. Диспетчер ортчем сменалэсь ужзэ АДИС программае учкыса вуиз. Алнашын табере Ижын сямен ужало. Та программа фельдшеръёслэсь котькуд вамышсэс сямен пусъе. 23 но 38 минутын вызов принять каремын вал Сям-Каксие. Бригада потӥз 23 но 39 минутын. А 12 часын но 16 минутын роженица вуттэмын вал ни родильное отделение. Нуны ваёно кышномуртэз дырыз дыръя вуттӥзы. Табере Губкинъёслэн семьязы куинетӥ нылпи будоз, кема возьмам пи. Кышномуртэз Сям-Каксиысь ваизы, со Алнашлэсь ог 10 иськемын. Нош ёросысь тужгес но кыдёкысь гуртъёс ог 30 иськем кемын. Отчы ӝог эмъюрттэт сётон бригадалы нормативъя чаклам дыр куспын вуыны секытгес. Соин ик милям тактика кылдытэмын, диспетчермы звонить каре фельдшерлы до приезда машины скорой медицинской помощи, оказывать каре медицинскую помощь уже фельдшер. Машинаосты выльдэм бере капчигес луиз. Уй-нунал ӵоже татын кык бригада ужа. Табере кыкез но выль машинаосын. Кыкез выль ар азьын вуиз, но та дыр ӵоже татысь эмтӥрлык луыса уно адями улонъёс утемын ни. Именно та машинаысь кутэмын. Кардиографен ужамын, электрососэн ужамын. Вызов вал черепно-мозговой травмаен, так как вал лицевой травмаез, ум валаськылэ, кытысьтыз вир кошке, и кыскано луиз ым пушкысьтыз. Алнашысь ӝог эмъюрттэт сётон ёзэт ДТП-осы но потано луэ. Соос вылын федерал трассалэн 33 иськемез. Бадӟым шумерес учыръёсын вань бригадаос ужало. Шугъяськонъёс вань ке, вазисько шоркарысь эмчиос доры. Ӵемгес кардиология. Татын ужазы куто выль кардиографъёсты. Со луонлык сётэ сюлэмлэсь ужамзэ, кардиограммаез иже келяны. Кылем арын вал вить случай, кудӥз ке та аппарат тани милемлы юрттӥз. Туж зол врачъёс веразы, кызьы мар действовать кароно в дальнейшем шуыса. Вот, лэсьтӥм тромболизис. Со вводится препарат, кудӥз ке сюлэмлэсь некроз участкаез пичи кельтэ, и ишемизэ быдтэ, и сюлэмлэсь азьлон состояниез берыктэ. Туннэ Алнаш ёрос эмъяськонниысь автопарк 70 процентлы выльдэмын. Вуж 5 аресъем машинаоссы кык гинэ кылемын на. Но татын осконэн улом, соос но азьланяз выльдэмын луозы. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.